Morning sir, ma'am. Jogging ulit sa daang kalikasan. Good morning sir. Ng exercise. Tapos ano ba? Pampasexy ba? Pampasexy? Hindi madam ni nagseksilat ta. Si sir. Jogging sa kalikasan. Maliban sa nagji-gym, nagra-running din. Hello po. Morning ma'am. Hello po. Hello, good morning po. Mga artistang nag-jogging sa kalikasan. Sikat na po kayo. Thank you po. Year po. Morning.